Саха дьоно өбүгэ саҕаттан, айылҕаттан айдарыллыбыт талба талааннарынан, мындыр өйдөрүнэн, тулалыыр эйгэлэрин уус харахтарынан ойуулаан, уран тарабахтарынан оһуордаан-мандардаан, ис сүрэхтэринэн иэйэн туран иистэммиттэрэ, уһаарбыттара, уһаммыттара бүтүн норуот төрүт олоҕун-дьаһаҕын ойуулуур, туоһулуур. Бүгүн эһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бастакы Наахара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Герой Ийэ, тыыл, үлэ бэтэрээнэ, сэрии огдообото, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Саха Республикатын норуотун маастара, хатыҥ туоһунан саха мааны иһиттэрин уустаан-ураннаан ууран-тутан, мындыр өйүн, сүрэҕин сылааһын иҥэрэн тигэр Захарова Екатерина Семеновна Кээтии айар үлэтин билиһиннэриэхпит. Мин Мэҥэ Хаҥалас Первэй Наахара Тиэлиги бөһүөлэгэр 1932 сыллаахха Федоровтар дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Ийэм Холгуматтан төрүттээх, аҕам маннааҕы Тиэлиги. Биһи бииргэ төрөөбүт уон ордугуна биир этибит. Үс убайдаах этим. Бастакы кэргэн аҕам бастакы кэргэниттэн төрөөбүт. Онтуларым оттон сэрии толоонугар сэриилэһэн сылдьан биир убайым онно суох буолбута. Икким этэҥҥэ төннөн кэлэн баран кэнники оттон суох буолбуттара. Оттон мин иккис кэргэнтэн дьэ ол Попова Варвара Осиповна диэнтэн бастакы кыыспыт. Аҕыс бииргэ төрөөбүппүт. Бары өттө этэҥҥэ баарбыт, биир өттөн суох буолбута. Уонна оттон бары сүһүөхтэригэр туран, бары үлэһит буолан, дьон тэҥинэн оттон этэҥҥэ олороллор. Оттон бэйэм буоллаҕына 10 оҕолоохпун. Оттон былыр сэрии сылларыгар дьээдьэ сүрдээх кэмчи этэ. Ол иһин дойдубар олороорубун, дойдубуттан барымаарыбын, огдообо киһиэхэҕэ Ахаров Филипп Петрович диэҥҥэ кэргэн таххыбытым. Ол таххаммын 10 оҕоломмутум, оттон этэҥҥэлэр, оттон биир суох буолаахтаабыта. Олох очура-чочура диэн биир да ахсытык барбат. Мин олох ыараханын, олох үчүгэйин куһаҕанын барытын билэн оттон бу 85 сааспар үктэнэн олоробун. Оттон дьэ 10 оҕоттон Көрүү-истии биллэн турар эмиэ түбүктэрдээх этэ. Ол гынан баран таһаарбыккын хайдах гыныаххыный, хайа кыалларынан барытын үчүгэй баҕайытык көрүтэлээн барыларын сүһүөхтэригэр туруоттаабытым. Ол гынан баран ол биир оҕом отуосталлыы сылдьыбыта түүйэҕэ уонна бу кэнники суох буолаахтаабыта. Уонна оттон Оҕолор бары оҕолоохтор, уруулаахтар, бары ыал дьоннор бары эстафета кыттар. Оттон Баһылай Көстөкүүнэбис Степанов эстафетаны төрүттээбит киһи. Биһи эмиэ аймахпыт. Тоҕо диэ, мин эдьиийим аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар кыыһа кинилэргэ Степановтарга кини буолан барбыта. Онон Баһылай Көстөкүүнэбис 1905 ордугуна алта сылга саҕаламмыта уот тэстипиэдэ алта сылга саҕаламмыта. Ол иннинэ манна үөрэҕин бүтэрэн баран усталлыы кэлэ сылдьыбыта. Онтон дьэ Майаҕа үрдээн Майаҕа киирбитэ. Ол киирэн оттон дьэ бу култуура эстипиэтин аҕалаабыта. Дьэ онтон ылата биһиги бу Мэҥэ Хаҥаластар култуура эстипиэтэ диэн баран оттон дьэ момена кэллэҕинэ оттон түһүнүү да түһүнүү буолар. Дьэ курдук онно барыта оттон син бэйэм кыахпынан, бэйэм көрүүбүнэн Оттон эмиэ көмөлөһө сатыыбын, эстафетаҕа ыллаан-туойан да барбатарбын. Ол гынан баран мин оттон олоҕум былыргы олох кыбычыына кыһалҕата нэһиилэ үс кылаас үөрэхтээхпин. Былыр сэрии сылларыгар сукка курааҥҥа үөрэнэр кыах суоҕа, элбэх оҕолоох ыалга. Ол иһин үс эрэ кылаас үөрэхтээхпин. Онон баҕарыттан сайдыым үүнүм эбитэ ыллым туойум эбитэ буолуо эрээри ол кыаллыбатаҕа. Дьон тугабын ити син биир сиэттэрбэр биэрбиппин диэн бэйэм эрэллээхпин. Сиэттэрим бары ыллыыллар, бары үҥкүүлүүллэр, култуура эстипиэдэтигэр бары кытталлар, бары үлэһит дьоннор, сорохтор студеннар. Дьэ итигирдик уонна буоллаҕына дьэ бу иис өттүнэн ылар буоллаххына, оттон баайар да этим, оҕолорго тигэн таҥас тигэн таҥыннаттаан отулаатыннарбытым. Онтон дьэ аны сиэн көрөртөн босхолонон, хотон көрөртөн босхолонон баран эбээ үлэтэ суох буолан хаалла. Дьэ ол эбээ үлэтэ суох буолан бараммын дьэ тугу гыныахха, тугу эмэ иистэниэххэ дуу, тугу эрэ оҥоруохха дуу диэн оттон санаа киирэн хатыннарбын көрөн бараммын мин дьэ бээ ийэм туос иһиттэн миигин аһаппыта даҕаны туос иһити тигэр да этэ онон ийэм туйаан хатараммын бэйбэй туос хастааммын Дьэ, иһиттэ тигиим дии. Дьэ итиннэ бааллар бастаан тикпит иһиттэрим. Дьэ бэрт боростуой да буоллар, дьэ тикпитим. Дьэ онтон бээ, маннык гыныыкпын, маннык оттон иһин бэйэм бэйэбин токкуйдаталыыр буоллаам дии. Дьэ маннык гыннахпына маннык буолуох, маннык буолуох диэн аны бу тигиэх буолбутум матырыйаалым суох. Дьэ баҕар туоспун хастаабытым. Арай тигиэх буоттум, Сабым суох. Аны сылгы кутуругуттан, хара сылгы кутуругуттан сап оҥостоммун онон тигиэхтээхпин. Дьэ ол били кыһалҕалаах диэбит курдук арай хара аттаах киһи арай ити уолум аҕа Бааскалаахха кэллэ. Туу ити үчүгэй да хара кутуруктаах аттаах киһи кэллэ диэн мин арынна сүүрэн таҕыстым. Оччоҕо билиҥҥин курдук буоллум да. Такаммын такабытын Борокуопа Семенович Пахомов кэлэн олорор эбит. Бруня, атын кутуругуттан миэхэ кыратык быһан биэр эрэ диэтим. Кыһалҕалаах атын көрдөстөм дии. Ээ, уолум олоро түһэн баран, ээ чэ, кыптыыйда аҕалаар эрэ диэтэ. Дьэ мин кэлэммин кыптыый таһааран биэрдим. Ону сылгытын кутуругун ис өттүттэн быһан Хаманнык оҕуһу биэрдэ. Дьэ онтон аҕалаатым. Ону хатаммын, ону дьэ туохтааммын, аны иҥиирим суох, аны били сүүһү иҥииринэн иҥиир оҥостоҕун. Дьэ ону буоллаҕына ийэм киэнэ баар буолуо дуу кыргыттарга эҥин диэн толкуйдаатым ийэм гынным. Да оҕолор ону ханна гыммыттара биллибэт. Дьэ онтон аны бэйэм иҥиир хатарынан, дьэ ол кылбынан дьэ саппаттан дьэ иистэнэн бардым. Дьэ бастаан мөттөх этэ, бэйэм да ону билэбин. Онтон оттон кэнники үөрэнэн истэх аайы, туттах-хаптах аайы туоһум бэйэтэ эйиэхэ эмиэ ис дууһаҕар киирэр быһыылаах, бэйэтэ һымнаан хайаан итиннэ оттон туга тиэхиньикэтэ элбэх. Эптиэ. Дьэ бу туоһуҥ хатан хаалар, хастаммыт туос, ону һымнатыахха наада, аны ону ол ууга аны адьас тымныыга укпаккын, адьас сылааска укпаккын. Дьэ курдук ис-иһигэр киирдэххэ таҥастааһынын эмиэ сүрдээх үлэлээх. Дьэ ону оттон аргыый да сылдьаммын оттон барытын оҥорон, дьэ кэнники оттон син үөрэнэн Оттон тигэн барбытым. Дьэ курдук тигэн-тигэн икки үүчүкэ иһити тиктим буолла. Уон оҕом тухары барыларыгар бэлэхтээтим. Уонна оттон онтон ордуга ити сылдьаллар. Аны сибилигин бу хараҕым кыайан көрбөт, ол да буоллар ити кыра оҥоойуктары Бу тиэлиги иһигэр сайын оҕуруот астыы барар, сир астыы барар буоллахтарына дьэ бары ыаҕастаах буолунай буолуо. Ити курдук дьоммор-сэргэбэр да биэрэн, онон ити үлэлээбит үлэм кэннибэр хаалаарай диэн оттон баҕарбыппын оттон толорон бу эһи кэллэххит буолуо. Онон эмиэ оттон эһиэхэ махтанным этэ. Уонна оттон итүү иһиттэр Кэнэҕэһин кэнэҕэс тааппын аттаттыннар диэммин музейбар түөрт иһити киллэрэн биэрбитим. Кэнэҕэс оттон бу оҕолорум кэнэҕэс да баҕар кэнники да кэлэрэн биэриэхтэрэ. Оннук эмиэ толкуйдаахпын. Дьэ онон оттон Тугу элбэҕи кэпсиэхпиний, олоҕум туһунан кэпсээтэхпинэ итигирдик оҕонньорум оттон сэрии толоонугар сэрииттэн иккис группалаах инбэлиит буолан кэлбит киһитэ. Ол гынаары түөрдүүн түөрт сыл бииргэ олорбуппут. Онно да суох буолбута. Онтон кэннигиттэ олоҕу халҕааччыттан мин олордоҕум дии бу. Ити курдук сэрии аас-туор кырыымчык олоҕун бэйэтин этинэн-хаанынан билбит, ол ыарахан сыллар ыар тыынын өйүгэр-сүрэҕэр хатаабыт эдэркээн Кээтии кыыс инники олоҕор күүстээх санаалаах, кыайыгас-хотугас, туохтан да иҥнэн-толлон турбакка ийэ буолбут аналын толорон, элбэх оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, үөрэхтээн-билиилээн, олох киэҥ аартыгар сүһүөхтэригэр туруорбута. Дойдутун дьоно кинини ытыктаан, убаастаан ааттыыр эбээ кээтиилэрэ очурдаах-чочурдаах уһун олоҕор билбитин-көрбүтүн ыраҥалаан толкуйдаан, мындыр өйүнэн үгүс элбэх оҕолорун, сиэннэрин, дьонун-сэргэтин, бэйэтин тула түмэн күн баччаҕа дылы үтүө сүбэтинэн үөрэтэн-такайан кэллэ. Айылыккаттан эдэр сааспар сэбиэскэй былаас эрдэҕинэ дайааркалыы да сылдьыбытым, ньирэй да көрө сылдьыбытым. Онтон кэлин дьэ ол холкуос холкуос суох буолуоҕуттан аны сайылыкка киирбэккэ тохтоон олорон баран дьэ бу сайылыкка хайдах да киирдэххэ үчүгэй буолсу диэн ити оҕолору оҕолорбун туохтааммын сайылыкка дьэ киирбиппит 15 сыл буолла буолла. Ол киирэн оттон манна дьэ сүүһү мэччитэн ынахтарын ыан дьэ бу дьиэҕэ бу киирэн олорбутум 15 сыл буолла. Дьэ аны ол киирэн олорон баран аны ити кэлин уһугар дьэ Син быһайылыкка үрдээн дьоннор тардыһан эрэллэр. Ол иһин аны ити бааһынай хаһаайыстыбалар аны манна ити титиик туттан игин гынан дьэ билигин киһи сүөһү элбээн эрэр. Уонна оттон мин сиэттэрбин оҕолорбун барытын манна кэлэрин оттон барыларын көрөн-истэн, сөтүөлэтэн, тэҥҥэ бэйэбин кытта сир астатан, оҕуруот үүннэрэн эҥин дьэ олорбуппут. Онтон бу кэлин сылларга эмиэ тохтоон хаалбыппыт. Ол тохтоон хаалбыт оҕолор кэлэн киирбэт буолбуттара эмиэ суол-иис да суох буолан хаалбыта, суолбут-ииспит ардахтаах дьыл буоллаҕына олох эмиэ үрдээх мөлтөх буолар. Ол иһин эмиэ атырыттана сылдьан баран дьэ бу былырыыҥҥаттан ылата эмиэ бу сайылыкпыт төттөрү киирэн олоробун. Ибилигин да оттон ити бүгүн көрбүккэ курдук оттон оҕолор биир күн туохта дьиэ садаарынас киһи буолар, арыт күн суох буолаллар. Ити курдук киирэ-тахха бэйэлэригэр син биир кэлэ-бара, эбэлэрин көрө-истэ сылдьаллар. Онон оттон мин онон арыалланан, онон оттон кинилэр тустара диэммин барытын бу оттон бэйэм олоҕум устатын тухары хайдах олорбуппун, хайдах сылдьыбыппын, хайдах оттон кинилэри ииппиппин бары билэллэр. Барыларын оннук оттон кэпсиибин даҕаны, үөрэтэбин даҕаны, ардыгар бабабын даҕаны. Ити курдук түбэлтэттэн элбэх. Онон оҕолор оттон бары ити аны улаатан сорохтор студеннар, сиэннэр, хос сиэннэр. Аны хос-хос эмиэ сиэннэрдээх. Онон чэ бу кэлэр өттүгэр даҕаны бу сайылыгым оттон иһин биир сайылык буолуо диэн баҕарабын. Бу сайылык үрдээх киэн, үрдээх мэччирэҥнээх, үрдээх үүттээх, үрдээх үчүгэй ис дууһалаах, эйигин үчүгэй баҕайытык көрөр, истэр, сырытыннарар сайылык. Онон дьэбин оттугу дойдуга да кэлбит киһи сиэрин отто иһин барытын ситэрэн, барытын оттон оҕолорбун үөрэтэн, оҕолорбун онно иитэн, оттон ыччаттарым даҕаны кэнэҕэс син Оттон эбэлэрин саныыр, эбэлэрин үөрэҕин ылынар үчүгэй дьон буолуохтара диэммин эрэллээхпин уонна баҕалаахпын. Дьэ ити курдук оҥоһуулаах олох барахсан анаабыт суолунан Екатерина Семеновна Кээтии бэйэтин тус олоҕунан, дьонугар-сэргэтигэр үтүө холобур буолан, оҕолорун сиэннэрин истиҥ-иһирэх сылаас сыһыаннарыгар, тапталларыгар бигэнэн, бэйэтэ этэринии, дьоллоох киһи.